jai khaisa keni bagai derana ni nangkha Sabroomni cheriarokni thwngkhola o thwngkholani mung farjakmani seikrung sukantani mugoi tongjorawo o thwngkhola belaino derajak obonate wana mungo gelaikha amchaini lukurok Sabroom Nogor Panchayat ni 2 number ward o Bukhastini Kerong Nog Bukhaste Fani Habanok Tongo Arni Shimi Hadul Khitarke Shogoi Masak Hashalo Sabroomni Simi Aguli Thangla Shuklaima Lahar Ganani Domdoma Moikutung Khola Bai Nangjak Cheriarokni thwngkhola tabuk Hamliya Kishapano Tongjorawo 40 Sabroom Bidan Sabani Tuidulnairo Khorangti Shawoi Hamkwraini Kok Shapano Aborok busuk khlaijaka sabka sat sabka vikas angitong manikok fia amchaini lukurokni koksilchamung hinke laithangnai bisisni bisichar sakang o thwngkhola naithothok tongmani 2018 bisiwo hapang khamani ulose o thwngkhola turuk naikol jakliya hini shaka তন্দমা সুকান্ত পার্ক এটা শিশুদের খেলাধুলারই অনেকগুলো জিনিস ছিল আজ থেকে প্রায় 10-12 বছর আগে এই পার্কটার পরিকাঠামো ছিল অত্যন্ত সৌন্দর্য মানে ছোট ছোট শিশুরা এখানে এসে খেলাধুলা করত গত 10 থেকে 12 বছর এই পার্কের অবস্থা অত্যন্ত ভয়ানক বন জঙ্গল হয়ে আছে সাবরুম নগর পঞ্চায়েতের 2 নম্বর ওয়ার্ডের এই পার্ক ঠিক জাতীয় সড়কের পাশে এনএচ রোডের পাশে উপরে আছে নগর পঞ্চায়েত পাশে আছে tongjorawo o thwngkhola bisingo cheriarokno tongthogrnani bagai tongmani wayung soroklaijaknai thwngjaknai rok bebakno sorkhiwi bai tongbaikha ashak simia thwngkhola bisingni seikrung sukanto bhattacharjini mangthongbo jaikhlaijakliya tei thwngkhola bisingo samtuk sakha mane hamia rungjakai tongkha amchaini lukurokni koksilchamung ongkha o thwngkhola bisi romoi haikeno klai tongkha yangkhe o lamateino Sabroomno thanglai suklai tongo sakno hapang tongnai bodolni tuidulnai hini gosinai rok borokni mokol rok waisa phanoda klayana o thwngkholani bukhak sungmung tongko song lukurokni Bureau Report News Now